Uphulaphule ipodcast yomhlobo wenene noAmaza Njanga. Alright, siphinde sikwamkele kwesinye isiqendu sethu somhlobo wenene FM podcast. Esihlala sikuphathela sona rhoqo ngolwesihlanu, oye sifumane kuwo onke amakhasi ezonxibelelwano. Si-live. Yeah, well, ungasidownloada ke uzibukelele sona ngexesha ofuna usibukela ngazo phayana ku-YouTube page yomhlobo wenene FM. Sikhona naphana ku-Twitter womhlobo, kanti naphayana kwi-Facebook yomhlobo wenene FM. Udownload link uyibukele ngexesha ofuna ukuyibukela ngalo. Namhlanje undwendwe late. Woo! Yes, abanye bethu bamazi njengomangcobo. Yeah, kaloku sizathi mhlawumbi uninzi lwethu siye samazi kakhulu phayana ku-SABC 1 kwinkqubo kamabonakude ibidlala phayana ku-SABC 1 Uzalo. Simbonile kolu-lockdown, Deep City, kanti nakwezinye ezininzi. Bathi kwayo ne-motivational speaker. Ewe. Oh. And it's funny because ndizawube ndise eMonti on the 3rd, on the 3rd of June to do a talk on parenting. Oh. Yeah. Oh, so yinto yakho naleyo. Into yami. Uya Yes. actor, Ewe. motivational speaker. Ewe. Bathi uyisinga. Ewe. Uyacula. Ewe. Okay. Ngebe awukabi yi-author? No, andikabi. Not yet. Not yet. Mhlawumbi ngenye imini kwa. Ngenye imini. You need to collect enough Then to ubhale. talk about and then ubhale. Oh, all right. Yeah. Sisithandeka, Don Thandeka King. Wamkelekile lapha ekhaya, kunjani mama? Nkosi kakhulu, ndiphilile. Thank you for having me. Right. So uba singasusa uThandeka apha singazibona sesikhumsha nawe. Uba mhlawumbi sithetha over the phone, Don King. Qomba ndizilungise because ndizawukhumsha ngoku. That's why ndalifaka eligama elikaThandeka because it also makes it unique. It's the identity. The King surname I was given by my father who brought me up. I was not brought up by my biological father. So the father who brought me up gave me then his surname, which was King. And it just so happened that my name is Dawn. And yazenzekela yona, it wasn't designed or planned. It just happened. Uyazi noba neMelika ukhona utata onguDon King, but uDon Kodwa wakhona yena ngu-Don. ngu-D.O.N., Yeah, Don ewe. King. Owenza into ezinkulu kakhulu. Ewe, Wenza into ezinkulu onenwele kakhulu. ezingaka. Onenwele ezingaka. So yonke into eno-Don King phakathi. Inento ezinkulu phakathi. Andithi la majesty. Oh. La majesty kaloku. Uthandeka ligama lesiXhosa. Uthandeka ligama lesiXhosa, lesiZulu. Olikhona nasesiZulwini. Ewe, likhona Umuntu nesiZulu, othandekayo. umuntu othandekayo. Right. Because ndithe xa ndikuphanda kakuhle ndafumaniseka into yobana kukhona into ekudibanisa kakhulu necala lakwaXhosa, boMamthatha. Ewe. Okay, so mna ndazalelwa endaweni ekuthiwa Seshowe e-KZN, Northern KZN. So I have utatami used to be a lecturer. At that point kwakuse Unitra. Oh, He was a lecturer of music. eMthatha. eMthatha. So that's how saphela sihlala eMthatha because the family needed to move. So umama wasebenza mama is a nurse. So wasebenza eSt Mary's down eMthatha. So I literally grew up eMthatha and if you mna mhlawumbi esami isiXhosa sibuye sifade, but my sister is full on because yena wahlala Oh, washiyeka yena ixesha lohambayo. Washiyeka yena, ndaya mna e-boarding school back in KZN and yena washiyeka, wafunda, waba nechomi, wakhula, waye eMonti for varsity. Yo! So Hayi, awumlibaleni ngowakuthi lo. Inoba unokukubhida sometimes. Uthi hayi wethu sana ungakhulumi undenze loo nto. No, hayi, siyathetha xa si-together, siyathetha and everyone ekhaya unayo i-element yothetha isiXhosa at some point. Oh, okay. And then we switch to Zulu, we switch to English. It's like it's a diverse family. We are artists endlini. Niba ngaphi ninonke? Siyi-four endlini. Abantwana. Abantwana bakamama notata. Oh, bayi-four. Bayi-four. All girls? No, two girls, two boys. I'm the eldest. Oh, yho. Ingakanani responsibility. Yinyani leyo into yobana umuntu omdala uba ne-responsibility kwi-siblings. No, andifuni uxoka mna, ndixokele ii-parents zam. Our parents taught us uba sonke masihambeni siye esikolweni. Umntu xa esesikolweni makagqibe imatric and then go to tertiary so that you can get into ezakwenza uba ukwazi uphila. And if you don't do that, it's on you because we've given you the opportunity to go to tertiary, uyofunda, so that you must be responsible for yourself. So I have never had an opportunity ukuba kuthiwa kukhona siblings that I need to take care of because all my siblings zifundile, zifunde high school zagqiba. Tertiary zagqiba, bayaphangela bonke abantu abazimva kwam. So mna I've got five children to take care of. Imagine ke ngoku- Abangabakho. Abangabam. So imagine ke ngoku ukuba kukhona isibling ekuthiwa mandithi take care. Of course you'll always have a responsibility to your siblings as umntu oyi-first born kowenu. As in xa kune something, then you are the first one to make contact or you are the one that hosts ama-braais, because xa sihlala apha eRhawutini kaloku, both my brothers bahlala apha eRhawutini. So xa sihlala apha, I'm the eldest and then I need to now and again call them, masibrayeni, masincokoleni, Of course, what's going on. My sister lives with my mom in Durban, so thina silapha, so I have that thing uba come, masithetheni. Asinawunqabelana, madoda. No, 2 months iphelile, hayibo. I-wrong. And my brother, the eldest of the two brothers, he's just had a baby boy on Sunday, which is my first nephew, because I have a son mna, so bona they already have a nephew. This is my first nephew, Neta. So we're very excited about that. Nice one, nice. And then ekukhuleni ikhona mos laa nto ufumaniseka into yobana ngoku bekhona abazali, abazohlala benqandana nabantwana, ukhona abazohlala benxibisana nabantwana, ukhona abazohlala besenzela, bepheka, ukhona. Beklina, ndikhona, ewe. Okanye mhlawumbi wonke umntu ebene-duty yakhe apha endlini. I think it was me, my sister and I, we are very close. As Now, age-wise. Age-wise, yes. So sithe xa sikhula sakhula ndawonye and the responsibilities fell on us when our brothers were born. They were I think almost Oh, ii-boys zincinci zona. Zincinci. Zii-girls Boys, ezindala. zii-girls ezindala. So ii-boys zizalwe nge-90s. My firstborn brother ngoka 90, 1990. So that was a big gap. It's So a huge automatically one. we needed then to be the ones to step up and Wesiba busekwi-teenage years. Where the thing of changing nappies, zithabo, the bathing, the feeding, because umama wayephangela. Umama wayedla ngophangela i-night shift. So xa engekho sithe sawulala with our course. brothers. Ukhona umntu xa sisesikolweni ohoya abantwana, but naye when it hits 8 o'clock uyaphuma uyolala endlini yakhe ngaphandle. So overnight sithe Of course. ebebethi take care of the brothers. Babajonge, Ewe, and then bajonge. Ke mna ke namshiya usister wam, ndahamba ndaya eKZN, then wasala yena enguye. But iqonda yobana yenzeke kakuhle, ndijonge ne-age gap, yenzeke kakuhle into yokubana ibe zii-girls ezindala, because ii-girls zinayo laa nto yokwazi That motherhood. Ewe, yokwazi uhoya, because babiza ii-boys bangazutshintshwa nonapkeni. Bezofunyana umntana enjalo. Bezabuya umama xa sithi hayi bo, and uthi ekhaya si-artistic, uthetha uthini? Nonke nilapha kule industry? So I'll start ndithi utata was a musician. So Ebetitsha nase-Unitra. Yes, Music, a musician nje. Wabona uba okay, lena yakwa performance yona ayizinemali, because they used to perform e night clubs otata kaloku. That was the Oh, yilaa 70s. genge. La genge yenwele ezingaka, ye bell bottoms. So him, Yeah, jazz yes, clubs. him and his brothers used to be in a group and becula bonke. And so I think he thought about it and he was like, "No man, mandiyifunde le nto so that I can be able to impart knowledge yayo to younger people," because he was very passionate about ethno music, music wethu walapha eAfrica. He was very passionate about it and that's what he majored on. I-thesis yakhe was on isicathamiya, which is African music. Yeah, of course. So he then he, I think ikuthiwa i-ethno anthropology, into enjalo, but he taught indigenous music at varsity Neza at instruments and instruments everything, and why it comes together and how the voices, and he was very, very passionate about umculo wamakwaya. And I remember Mthatha, he was the one who would do it at school levels. He would go and put it together, adjudicate, athini athini, nasevasithi. Ngubani igama likatata? NguSiza Ndlovu. Siza Ndlovu. Ingathi igama lithi qatha. USiza Ndlovu. Siza Ndlovu. If abantu basemthatha bayamazi utata uSiza Ndlovu, wayeyi-lecturer e-Unitra and then wayeseba i-second inspector okanye i-inspector of schools. EMthatha. Umhloli. Umhloli, ewe. Then ke ngoku sathi xa sesibuya siya eDurban, waba yi-CEO yase-Playhouse. Oh, Durban Playhouse. eDurban Playhouse. Then ke ngoku xa esuka apho wayese eya la university kuthiwa nguNgoye. I-University of Zululand engapha eMpangeni. Still he ended up a professor of music. So people in the choral space, in the indigenous music space, bayamazi. Kakhulu. Yes. Right. Yes. So nikhulela in fact lo environment. Kuleyo environment. And yeah. I think my brothers sing. Both my brothers sing. Umonde Nolanga, they sing, and they have got their own group, your music. They sing a combination of ethno and hip and whatever. They combine. They try not to sound the same as everybody else. They try to create. They're very creative in the space of sifuna ku sound fresh lento esiyenzayo. So they voice wise they took from utata. Now my music, I think I took that from him as well. Is very indigenous. And I would say ancestral. I would even call it like that because I receive my music in strange ways. So I think I took that, but then I'm the only actress at home. My sister is in PR, which means she's a people's person. No, we don't. Yes, we actually can. And my sister always tried. She tries to uba as it is streamline and make sure by brands the focus are on what we need to focus on, and you grow yourself as a brand and you make sure you present yourself properly out there kubantu. But we are guided from endlini. Yini noma akho one ke odecide ulandela umama nepenicillin? No, ayikho ke leyo. And I umama wahamba yedwa nje. I even think umama did in nursing because at that time, I mean, abantu at that time it was teachers, nurses, police, and that was the, and umama, I think she actually she did say, but she said she wanted to be a social worker as well, which is also people orientated. Right. But she ended up being a nurse, and I think when you are in a space of every end of the month, you become comfortable, and then you kind of forget about where you wanted to until something bites you inside or something bugs you. But umama had children to take care of, so she needed to work. Of course. So I'm very curious to know by yena what is the artistic thing ekuye. And kungenzeka ikhona because ndiyamazi ba apha ezandleni wayenza lento endiyenza ngoku mna sawuthetha ngayo, but umama waye crochet i-doils. And I mean ngoku she's lazy, she's retired and lazy, but she should be sitting and doing it, and she saw me doing it and she's like, you take that from me. I'm like, yes, I'm like, you're right, I do, I remember you doing it. Ijezi ndandingazithengi. I know it wasn't ijezi, and it was doils ezi zasetafileni, amalaphu asetafileni. Ozange kwijezi, ndiyakhodola kutheni ijezi negloves neminqwazi ibotyo. Ndim lo weminqwazi nezicurves, because I've discovered ukuba through our hands we can live. And we always say streams of income, different streams of income. I now live through my hands as well. So you are that too? I am. Musician. Yes. Actress. Yes. Motivational speaker. Yes. And the knitter. And crochet. Crocheting. Knitting is two sticks. Crocheting is one stick. Crocheting. Crocheting. So ulapho ngoku. Lapho, because it needed. There was a point. Ebengasebenziyo i-deep city benikuyo iphele ngoNovember, so there was that gap. Right. And because isitha esenikuso ngoku niqale ngoMarch to shoot it. Okay. So there was a space, and I was like, you know what? Instead of sitting and twiddling my thumbs and feeling sorry for myself, mandiqale something. And already i-crocheting le bendiqale ngomashenge pha ku deep city. Ebe crocheter as a character. So I took that and I was like, you know what? I can do this, and no one does this. In izandla abantu abasasebenzisa izandla zabo. So if uyakwazi ukwenza into ngezandla, Amandla, uzakwazi uphila mos. Uzakwazi uphila, and kuyabanda apha phandle. Kakhulu. And abantu, they do want to look unique in their warm things. They want to look unique, and you want a different nice color. Mna ke, I'm there. So le crocheting. Yeah. Funa kube ngathi uzobiza i-crochet, Croatia. Crochet. So lo mcimbi wo-crochet wona uwenza kwesiphi scale? Into oyenzayo on a full time basis, uyayenza ngokwe-orders? Ndiyenza ngokwe-orders okwangoku, because I thought if I open it up to the public, I'm about to open it up to the public via my sister, because she's going to handle the orders and all of that. I take it ngama-orders, but the reality is I'm going to have to hire people to do it with me, not for me, with me, because you still want the touch of isandla sam, because ndithi ikhampani yami zizandla, Izandla by Don Thandeka King. So into yakho mayenziwe nguDon ngezandla zakhe. So some of them, obviously, i-orders when they, not unless someone is willing to wait. Because e-orders, let's say 10 people have ordered, it means I have to make 10 either neck cowls, because I'm not making scarves, I'm making neck cowls, which is almost like a like, Iyakwazi unyuka. Iyakwazi unyuka, iyakwazi uvala nekhanda without you Oh, having ndiyayibona. to uyayibona into enjalo. And then iminqwazi, I make that for now, because I also don't want to overwhelm myself, ndenze into ezininzi and ndenze for wena ii-booties, ndenze for lona I must stick to one thing. So I'm gonna eventually have to hire, which means izandla zami zizawubeka isonka ematafileni abantu mhlambe abayi-10. Uyayibona? Right, uzawufuna ukuqeshela abantu Uzawumele, I don't have a ozosebenza choice. nabo. Yes, ndizasebenza nabo, not babaye benze bona, mna ndingasebenzi, because it's important to be part of so that kube khona i-touch yakho. I-touch yami. Feel yakho. Zikho kuthi ngisenabo lozibona, zikhona kwi-social media yakho? Zikhona ku-social media yami. I even have On Instagram and ku-Instagram ikhona i-page ethi Izandla by Don Thandeka King. Okay. If uDon people wakhona ngu-Dawn. Dawn, yes. Uthandeka no-H, ngabathandeka bakudala. Ewe. Ikhona, kodwa it's Izandla by Don Thandeka King. And abantu bangabona ke, I'm going to keep posting and taking pictures of izinto endizenza as current. So that abantu, if they do want to order, they can place. But umuntu Nee-details zikhona phaa, Nee-details umuntu ofuna zikhona. u-order. Ewe, nee-details ndizazifaka, because njengoba bendisitsho, andifuni uthatha public orders, zizawu-overwhelma okwangoku. I take orders as I see you, you say you like, I make for you. And when it's open to the public, which is soon, I will let people know, and they will see on the page uba nazi details. And then if you want it from me, from izandla zam, you will have to wait, because there's a lot of orders. Otherwise, then you would have to expect uba yenziwe ngabanye abantu. Nathi ndilinde over 3 months, right? No, I'm very fast. I make Please, three hats. I make 3 beanies in a day. If ndihlele endlini andenzi into enye, At least I make mandiyifumane kwalapha kuJune, July. Ewe, no, hayi, uzazifumana. Apha engqeleni. Uzayifumana apha engqeleni. Mandiyifumane ngokusabantu. Waba uJune, July. And then ndivile uthetha ngento yesitha, isitha. Ewe. Isitha is a new show endikuyo, it's on ETV. Isitha, the enemy. So isitha, but Oh, yes, yes. Isitha, the enemy. The enemy, yes. But isitha is a spin-off, i-spin-off se Black Door. I-spin-off ke, you can say a sequel. Or you can say Izalwa, okay. izalwa okanye chapter 2 of that story, because Black Door had its own story. This is now chapter 2 of that journey of i-character kaChuma, because So the udlala uChuma wena phaa? Ah, andingoChuma mna, uChuma ngomnye ubhuti owafayo ku-Black Door. Wathi xa efile Black Door kulaa ndawo yasesihlahleni, wavuka eSwatini, echolwa ehlathini indlovukazi umake wesive ochate noChief Ngwenya omtimanze oseSwatini, wamrescueisha umake, first wife of the chief, first of 5 wives. So she is in a position in her marriage where she feels neglected. So xa usithi first of the 5 wives, First, ngundlunkulu. Ngundlunkulu. Yes, ngumake, nguye umake wesive. So when she finds this guy injured, she nurses him back to health. Kanti she's nursing back to health umntu ozamnika attention and love that she's not used to anymore, because the chief He spends his time mostly with Ehoye ihlanga lakhe. Ehoye laba abancinci. Hayi, utshata aba abancinci. Oh, okay, akahoyanga hlanga lakhe. Unqabile apha kundlunkulu. Unqabile apha endlini. Kuyabanda apha kundlunkulu. Kuyabanda, so imfudumalo uyifumana ke undlunkulu kulachuma. Okay, amcholeyo. And yes, and then bayabhaqwa ke ngoku. Xa bebhaqwa ngunyana kandlunkulu, he then says this guy needs to leave, otherwise I'm telling the chief, I'm telling my father. Yeah. Ukuthi wena une extramural activity. Ebesiba wesi ke ngoku babe bathini lo nechomi yakhe. And then umfo locholiweyo nguye lo bayo. Umfo locholiweyo uyaba ngoku uba nechomi yakhe. Ubapha kwaNdlunkulu. Apha kwaNdlunkulu uyaba ngoku ubela inkosi. So ke ngoku andifuni ukuthi umosha ithi. Asingena yonke. Andifuni uyimosha apha. But isitha usazi wena uba ngubani kahle kahle. But it's also a story between two brothers, because when he comes back to esihlahleni where he originally was from, where he died and they buried him. Right. He comes back, his younger brother now is the head of the family. So the head of the family is taking care of the family. He has taken over his wife. Right. So now when he comes back here, now he then starts to fight with the brother. So the obvious enemy, brother to brother. Oh, and bayothi umuntu hayibo uyaphila. Ewe. Sicinga uba wafa, unayo ne death certificate. Sakungcwaba in fact. So wena udlala iphi? Ndidlala ke mina uNdlunkulu, nguNomcebo igama lakhe, umake wesive. So uyabaleka. So ugodolayo. Ngulogodolayo. Ndingulogodolayo. So ngoku bayabaleka, so she ends up running away with him because bayabhaqwa. Right. So and the king iyababhaqa as well. Uba benza lento and babaleke, and then she ends up based where a black door used to take place endaweni ekuthiwa isesihlahleni eMpumalanga. This is where ke istory sesitha takes place. So ke ngoku naye she's coming in as kaloku mna ngapha, this was my lover. Yeah. Andiyazi lento ba unalo nelinye igama ayezisebenzisela lona apha eSwatini nguLazarus. Ngapha nguchuma ngoku it just becomes imishmash. Yeah. That's why ndithi abantu mabazibukelele bona. Don't want to mess it up or spoil it for you, but it's a very nice and scandalous story. So xa kufika ezi roles zifika pha ku office okanye kwi desk yakho. Into bana yo Don nasi storyline. Yes. Sifuna udlale le character. Yes. Na zinto mhlawumbe oyuzijonge before uthi yes. I think first of all, okanye mhlawumbe uyaqonda ubana wena No, I think I'm always casted around characters that are very similar to, first of all, structurally. Okay. Umntu ongagami obviously is either a sister or ngumama or ngumntu, but ngumntu osekhulile in their 40s. Okay. So obviously that character cannot be found nude or having to or play or slay, and so slay queen. And even I look for that to be, is it a character with meat and substance now? Right. So that I can be able to work around that, because I think mna i-personality yami endazalwa nayo is a very strong personality. Right. So if uthi mandehlisa volume ndidlale a weak person, it would have to take a lot from me to play a character. So I'm always identified for characters that are similar to a personality yami, which is very strong females. Right. You know, strong in different ways, because you don't have to be strong vocally all the time. Isidima esisakho nje, it can mean yes. This one is a strong one. So I think characters that find me, they are always in that space. So I never have to struggle to say I lena ndithandi. Zikhona ezinye that I don't end up getting. Right. Like in the comedy space, obvious comedy. Getting or taking? Both. Oh, yeah, because, yeah, sometimes. Yes, okay. yeah, because they've, first of all, those people have never worked with you and they've never seen you in a comical space. Right. So I haven't done much comedy in terms of performance. I-comedy yami is very subtle. Mna abantu xa behleka, it's because it's very subtle and it's just something that just came out and sounded funny. Ayingo No. Yes, it's like that was funny. And if I have to play, because sometimes you have to say to yourself, lena kayo yam. Andikangeni kwi-space sokuba in a comedy with the intention of being funny. I perform with the intention of telling a story, and then I just so happen to be funny. Right. And kuyo yonke lonto uthi sometimes iza kuwe ububona into yobana hayi, le ningathi ibidesignelwe wena, so akubi nzima kakhulu ukuyipreparela. I-most zazo zinjalo. But preparation, an actor prepares. You have to prepare. You have to sit with the knowledge that they have given you regarding a character le and say, "Okay, this is where we are with regards to the character biography. Lo mntu so une-personality so I have to create around that and then infuse my experience and infuse my energy into a skeleton that is In fact, le yesitha iyohlukile kwezobudla ngozidla. Yohluke Because phaa kusebukhosini and kukhona indlela ofuna ukuziphethe. Isidima, yes, isidima, awuphaphi pha. Awungomangcobo phaa, uzawuvela ukhupha igani. Vosha! Uthi, uyabona, awuzenze ezo zinto zo. So even kwalapha evoicini yakhe, she doesn't shout. She's very poised, because when you have been prepared to marry into royalty, they groom you from ebuncaneni bakho, and as you grow a certain way. You don't just that's why often royals marry royals. When royals marry commoners, the commoners need to be groomed in such a way that ba ziphathe ngalendlela xa ulapha, umuntu walapha akakhwazi, umuntu walapha makes a signal and then wonke umuntu uyeza. And yaphinda yatricky ke ngoku le yakho phaa, ngoba ngaphezu kwento yobana ungunkosikazi wasebukhosini, kwafuneka into yobana ube nee-shenanigans. Ewe, hayi kaloku. Kwafuneka uphinde ube nee-shenanigans. Mamela, wena uyiva okokuqala loo nto, uba xa bepha bebonke bebanintsi, sometimes they get forgotten, but bakhona. And you have heard about the shenanigans of umama undlunkulu ubani okanye ubani ubani, noba kweyiphi ikingdom, noba ikingdom yaseZamunda. Yeah, wazitsalela i-bodyguard. Wathatha i-bodyguard. It's because of But uyenza ngendlela ethi, but uyiprepare njani le irole? Uye wahamba wohlala nabantu basebukhosini? Hayi. Uye wafumana wabukela abantu basebukhosini? I think first of all I was fortunate enough to have been last year in a project that currently I can't speak about that one. There will be a time for it to speak about it. But I had been in a project that was very royal focused. And the character there was very royal. So I shot that last year. And so I understood the protocols of the royal family and how you don't just do things noba kanjani when you are part of a royal space, and how you can be exiled if you have faulted within the royal space. Because they don't want shenanigans. They don't want Ungangcolisa igama lasebukhosini. Ewe, uyakhutshwa nanku uHarry nomfazi wakhe abasekho because uHarry wayothatha intombi yangaphandle. Intombi yangaphandle. Kwabe kungavanwanga apha Akuvanwanga. ngaphakathi ngalesi sigqibo sakhe. Yaske yamnyama naloo ntombi. Eish. Izokwenza eli gazi lilapha elihle kangaka lizoba mdaka ngoku. So yaba yinto nje sisiphithanyongo. So the blue blood thing is a thing that you need to understand ba there is a certain way abaphila ngayo. So imagine ke ngoku lo muntu obelapha engundlunkulu, umthatha apha ngoku kulesi space, uyomfaka in a commoner's world. Uyayibona uba uzawuthi stick out like a sore thumb lo muntu, in the way they carry themselves, in the way they speak, awuzufana nalabantu balapha. In the way you wear your things, uzofaka yonke into yakho, ijewelry yakho, uyetshisa nyama. Awukhuliswanga apha. Awukhuliswanga apha, uzawubonakala. So I needed to consider all of those things. But she's growing in terms of character. She's growing as she goes along, because nam I'm not royal kaloku. Mna ndingudon, so nami ndibuye ndibe nezami izinto, but this one There's a certain poise that she has to have in the way she walks, in the way she talks, in the way she does things, i-mannerisms, into ezincinci, ukuhlala, ukuhleka. You need to Nokujonga. Nokujonga. Ingathi badiniwe, ingathi badikiwe, ingathi i-royal Basinekile. Ingathi Andifuni uthetha. Yonke into iyanuka. Yewethu, so singayilindela nini le nto inkulu kangaka, man? Because uyasibawisa ngoku. Hayi, Okanye seyi-on already? Isitha premiered on TV on Monday, the 22nd of May. It's currently on. Izolo elinye. Izolo elinye besi premierisha and it was the first episode. Izolo besibukela u-second episode. Oh, so ngu-Monday it's on to? Monday to Friday. On ETV at 9:30. Ooh. Ewe. Oh, well, so umuntu angafika yozitika ngawe pha. Ewe, and Awakaqalisi also mos lama-shenanigans, right? Yeah, kusase-early. Aqalile. Zisuka nje pha. Aqale zisuka kaloku, because andithi we need to run away so that the actual story starts now. Elanto Zisuka ke. nje sekuqala ama-shenanigans. Hayi, shenanigans Ngiqala bikho. nge-high note. Ngiqala zisuka nje, ngiqala nge-high note. So kuyo yonke lento ukube nathi ixesha lokuba nokuzikhuphe kuye eziholideyini. Because ngathi inintsi into oyenzayo. I was very lucky this year. Number in February, before I started working, I was invited by a company called Umgalelo. Uba ndiye ne group of abantu bayo bebesiya eDubai. So I had an opportunity to be in Dubai for a week, and I guess I'll say I was blessed, because after that then I don't know when the next time I'll have uba ndiye on a holiday. So kunzima noplana kuwe. Kunzima noplana. Yeah, because ubomi bakho abuxhomekeka kuwe. Abuxhomekeka, and also I'm shooting izinto and I don't know when we will end. I can't say sizawugqiba nge-20 zikaNovember and then we finish on the 13th of December and I've booked and I've done things. So life becomes very complicated for umntu who's bound by a contract to do something from a specific time to a specific time. But I'm grateful ba ndikhe ndahamba. Oh, ndikhe ndaya naseLesotho a couple of weeks ago. So I have been able to get a bit of fresh air. And ndayazi imeko yakho, because nakuthi ufike sithi umuntu, "Hey, ndiyacela mani uze kube khona, siyatshata." Ubuqoma, "Hey, mntakwethu, ngeba ndiyabawela uza kulo mntu." Kunzima, sihambe nemingcwabo. Kunzima. Do you understand uba I have umngcwabo mna next week ekhaya, but I can't go? Utanci wami is Ekhaya phi? Okay, my father's side, auntie Bente, I was brought up by a stepfather. So his brother ke ngoku utanci uMxolisi Arnold Number ubehlala eKing Williamstown, eQonce. EQonce, kusekhaya apha eQonce. Yes, so he passed on Monday, so his funeral will be uMonday next 22nd. Yes. Sorry, man. So I thank you so much, and I'd like to also send condolences to the family at large, the Number family at large. I won't be able to be there, but the family is going. And the funeral's on Friday. I hope everything Friday goes well. lo Friday, we-26. No, Friday lo we-2nd. Oh, kulaa veki. La veki, and I know people baseQonce bayayazi bathi izobe se eBhisho Community Hall. eBhisho Community, yeah, Community Church eKing Williamstown. So I hope everything goes well. Uyayibona ke ngokuba mna on the 3rd I will fly into East London to do I-motivation. Motivation on parenting. I've been invited to East London to do so yeah, I understand on Friday I'm working. On Saturday morning I'm working and I fly out to go to East London to do this parenting talk, and then I fly back on Sunday to Umsebenzi. Start working on Monday. So there Umsebenzi. is not, and sometimes people abayiqondi. Some people think, hayi, uyazinqabisa. Uyabona? Wenza ngamabomu, Wenza akafuni. ngamabomu, akafuni, kanti yo, even nabantwana apha endlini abasamazi kwa umama lo wabo, kwa i-homeworks ezandisakwazi noba hlale nabantwana ndenze nabo i-homeworks and just catch up uba what's going on in your life, uyaqonda? So impilo nje injalo, but we are grateful nonetheless, because there were times when we didn't have work. Now we do have work and we want more work. Kaloku and asikwazi ukhalaza xa umsebenzi ufikile. Asikwazi ukhalaza. So kukhona into okudibasene sekwanyathela eQonce, seke waye? EQonce ndagqibela kudala, I think, yho. Ngoku ndandisahlala eMthatha. Ngosasahlala eMthatha somewhere in the 90s. Oh, and we utata had uyobona gone ibrother yakhe. Yes, and we had gone to visit. Sasebancinci kakhulu. I don't know if I've gone to eQonce again in my recent times. I've been to eGqeberha in recent times. EBhayi. I went to Then uye eMonti next week. eMonti next week. But I often go to eBhayi, eMonti. I've been to George. I've been invited to George. I've been to Cape Town. And mostly it's work. In and out. Yes, in and out. And last week I was with Unyiko Nanku. I was in Durban doing interviews, just like I'm here doing the interviews on Isitha, because someone has got to go out and do the PR for the work that we do. And then iphi le motivation e-East London, mhlawumbi kubantu abafuna ababawuta ukujikela phaa? Oh, Okanye zikhona phaa kwii-social zakho? Zikhona kwii-social zam. Ndandiyipostile kwi-Instagram page yam, which is Dawn Thandeka _King. But I will also be doing an interview today. They will let me know by with which radio station. I'm just talking about the motivational project that I'm going to be doing. But I will post it on Instagram. Page I'm good on Thandeka_King on Instagram, and I'll try to be live also so that abantu can hear information about where, because ndiyalibala. I think isendaweni yona ebalulekileyo. And ndizama ukucinga into yobana who else abangam-invite azothetha ngeparenting Parenting. kunomntu oyenze le nto five times. Yo, Uyenze five times. I've done it five times and So iyafana with each and every child okanye? Abantwana zii-individuals. Abantwana zii-individuals and I wish our parents, our great grandparents, our those that had also realized ba umntana, of course in our African context, abantwana bakhula bonke, nikhulisa wonke umuntu, akho xesha loba uthethe nomntwana individual ba wena ke, how do you feel today? But siphila kwelinye ixesha ngoku, akufani ixesha esakhula kulo. Noko abazali bethu, they could get away with basisale ekhaya mhlambe no-auntie, sithini sithini, because they had to go out and work. Nathi we are working, but the time esiphila kuso, it's a very dangerous time. Abantwana, they are exposed to a lot. There's this social media that people are exposed to. Abantwana, they're exposed to. There's endless information apha kule social media that people see, abantwana they see, and unsupervised. So abantwana, they start to have questions, and so you have to be there to answer the questions, because ukhona lo uzoziphendula zonke ezi questions umntwana anazo ngaphandle. Khona lona ready to teach umntana Estratweni. Estratweni. Khona lona ozaba yi-father figure yala Estratweni. mntana akhe estratweni. Ukhona lo ozamfundisa uba hayi wena, uthi xa ufuna ezinto ezi-expensive, mna ndingaku-introduce ku-sugar daddy, Because mna ntoni, ntoni. ndiyazifumana Because kubani. mna ndiyazifumana kubani, uyayibona? So if you don't have a communication nomntwana wakho, like an individual child, I'm not talking about blanket, because my children are of different age groups. I have a 23-year-old, I have a 19-year-old, I have a 13-year-old, 12 and 10. Do you understand those age groups as fun? And lona 19 naye, she's just left high school, ufuna gap year. Kule gap year uyasebenza through social media, uyayiqonda? So I need to also encourage her uba hayi kaloku, ungahlala apha endlini wenze le social media qha. Phuma man, khawuye nasejimini, khawuye yobona ichomi, because we know ba next year uyafunda ke ngoku. Uzaya ke ngoku uyofunda, noba ngabe uyayenza le yethesha yelento ye-social media, but izawumele uyofunda at some point. So you need, I'm encouraging parents uba ibani ne-individual relationships with your children, noba ngabe bangaphi abantwana, noba ngabe uthi udinwe kangakanani. Have a moment where you sit down with all of them, just like you would have a moment with your friends, a moment with your man or with your woman. Have a moment. In fact, nalapha kwi-group of friends ukhona azuhlala udibana nabo boyi-5 exesheni eliyi-one. Uzawuba Ngenye ne-individual. Ngenye imini uzoyophunga nomnye. Ewe. Ngenye imini Phunga uyothi nabantwana i-lunch. bakho ke, phunga nomntwana wakho obonayo uba no, lona ungena estagini esithi uba complicated. Mandibe ne ibamba apha ku-13, in fact apha ku-12 ibambe, especially kumantombazana, bamba apha ku-12 so that they start talking. "I have a crush, mommy, on tontonton." Ingabi ke isithi into umntana xa ene crush, wena nguwe, hayi, ayithethwa loo nto apha. Ntoni loo nto? Ntoni loo nto? You don't do that, because you are then shutting them down, and then Akazukubalisela. uzayoyithetha ku-auntie, u-auntie uzamgayida ngendlela ka-auntie. Abe ne-boyfriend ongayazi. The next thing, The next thing, kufika into ongazazi. Kufika into ongazazi. Do you understand? Right. Because it's all communication. Oh, sesidontandeke, ingxaki iye ibe yidatha, iyadura. Idatha. Otherwise thina singancokola i-3 hours. Yho. Qha ke funeka ngoku sicingele nabahlali ukwenzela into yobana kaloku idatha isaluma. But abantu bakufumana phi kwi-social media, nabantu mhlawumbi abafuna ukukubhuka, because ibalulekile le nto uthetha ngayo kunye nezinye izinto mhlawumbi oqonda into yobana And other topics. Ewe. So I've got my pages are, i-Facebook page yami is Don Thandeka King Personality. Under i-Facebook page kukhona i-email address ethi donthandekaking.bookings@gmail.com. So that's where people book me. And then I've got is intoni le, Instagram, donthandeka_king. You can always send a message or DM there as well. I'm forgetting the email address attached to Instagram. And intoni enye? Phaa kuTwitter kuthiwa ndikhona, andisithandi sa space. Ukhona kodwa pha? Ndikhona, nguDon T King, kodwa soze undive ndithetha nix pha. Kodwa ke Because i-email address ngudonthandeka.bookings. Yes, donthandekaking.bookings@ At Gmail. gmail.com. Right. So that's where you access me if you want to book for izinto ezinjenge-appearances and into njenge-guest speaking or motivational speaking. Because people want me to speak on different topics. So lena, I'm excited about the parenting one because it's very close to my heart. Another one close to my heart is mental wellness. Yes, because nantso enye singayihoyanga. After COVID, that's the biggest pandemic we're having. After COVID, mental illness is the biggest pandemic, and abantu, they are not aware. Nkosi kakhulu, mntasekhaya. Enkosi kakhulu, bhuti. Siyabulela bani. So i-on njengoba sithetha ngo-9:30, right? I-on Mondays to Fridays. Yes. Ngo-9:30. On e-TV. e-TV, yes. All right, yeah, ithi isitha, the enemy. Yes. Uhamba uyobukela phaa indlovukazi. Enkosi. Yobona indlovukazi zenza ama-shenanigans kunye nekhomona. All right, yo, ukanti ke sesinye isiqendu sethu somhlobo Wenene FM podcast. Uzasifumana phaa, ungasidownloadela i-link yakho, uyisherishe please, uyibukele kunye nabo abangani bakho, ungayinika wonke umntu. Iyafumaneka kuwo onke amakhasi ezonxibelelwano omhlobo Wenene FM. Kude ke kube ixesha elizayo, nibe nexesha elimnandi. Bye bye. Fumana ipodcast yomhlobo Wenene FM kumakhasi ethu onxibelelwano, Facebook, Twitter nakuYouTube, rhoqo ngolwesihlanu ngentsimbi ye-12.